Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailaino chini Tripura TET primary paper 1, paper 2 chini exam paikha koyek din no. Hwnkhe paimani pore jara pass wngnai to pass wngnai, jara pass wngmale to kunu khainai kwrwi. Chini answer key rwnai chini tei bisiya, November 10 tarikh ni bisingo no chini answer key rwnani chance tongo. Tai result bo chini November ki December first week ni bisingo no rwnani chance tongo friends song. Hwnkhe chwng tini khe tamo nainai hwnmale chini pass wng thangmani pore chwng tamo khaina nangnai, chini document tamo tamo nangwi nai, omo very important. Hwnkhe omo wngkha thanai December 2018 ni je TET chengphuru scrutiny ni bagwi je notice rwmani, a notice obono nailainai, obo taphuru tamo tamo document sankha. Omo twi khe date rwui nai borok scrutiny khlainani bagwi nwng kagoj twlangwi ma thanai friends song. Hwnkhe ophuru tamo tamo sankha borok. Naidi friends song. Omono chwng tini nailaino. Hwnkhe borok ophuru to sao, original tai one set self attested copy. Romdi nwng nini joto original document tai xerox, joto xerox ma twlang hwnwi sao friends song. Hwnkhe document tamo tamo nangnai obo se nailainai. Nini puila document nangnai friends song, download acknowledgement page, acknowledgement page tai admit card hinwi sao friends song, ek number o saka. Nwng jephuru apply khaio aphuru je nini apply khaimani je acknowledgement copy je nini form hwno, application form hwno je a copy no nwng download khaina rwkmani abono ma twlangnai tai nini porikha rwna phuru admit, a admit bo ma twlangnai hinwi sao. Hwnkhe friends song, oro tei kaisa kok, jodi no norok kwmajagwi thangkha, admit bo kwmajagwi thangkha, nini acknowledgement copy bo kwmajagwi thangkha, norok tabuk phat phat print khaina di. Ang check khainai, omo khainani swkang no ang check khainani khe thasingo no tongkho. Buphuru jini no ri riman, aboni bagwi kunu thik kwrwi. Friends song, norok tabuk phano nokni thani kwmajak wngwi tongkha hwnkhe norok print khaina di. Aphuru dui number saka, permanent resident of Tripura, PRTC nangnai. Aphuru tin number o admit, madhyamik ni admit nangnai friends song, as proof hisabwi. Arpore caste certificate, ST, SC, OBC certificate nangnai. Arpore soi number o jodi nwng disability person hwnkhe physically handicap ni certificate nangnai. Arpore soi number o mark sheet all semester or year, academic qualification ni nwng madhyamik ni mark sheet, 12 ni mark sheet, graduation khaijak graduation ni mark sheet nangnai. Arpore sat number o saka nwng jodi no training khajak, teacher training khajak hwnkhe DLED, BEd hwnkhe nini aboni bo certificate nangnai tongkha hwnkhe jodi no. Hwnkhe jara one time realization no jara rwnai rok borokni to training kwrwi, borok to nangya. Hwnkhe romdi aat number o sajak tongo, nini all academic tai all professional ni nini certificate nangnai hinwi sao. Nwng madhyamik pass wngmani pore madhyamik pass ni certificate, 12 pass wngmani pore 12 pass ni certificate, graduation wngmani pore graduation certificate abo ma twlangnai. Jodi nwng training khajak hwnkhe training certificate bo ma twlangnai hinwi sao. Arpore noi number o photo bearing identity, nini ID card kaisa tongnai, nwng jekunu PAN card, voter ID card, passport, Aadhaar, driving license, abtwi rok nangnai hinwi sao. Jodi nwng tei kaisa 10 number sakha, jodi nwng kun jaga chakri khlai tongo hwnkhe nwng no objection certificate bo ma rwnai hinwi sao friends song. Hwnkhe jodi no nwng paper 1, paper 2 kwnwi pass wngkha hwnkhe khe paper 1 ni alada, paper 2 ni alada set khlainai document xerox ma twlangnai hinwi sao. Hwnkhe nwng ophuru jodi no nini date ni mote nwng thangmaliya, absent wngkha hwnkhe nini batil wngwi thanai, tei kunu khainai kwrwi abtwi khe sao. Arpore nwng jekunu nini document o jekunu nini false manjakha, chaya manjakha hwnkhe khe nini batil wngnai hinwi sao friends song. Hwnkhe obo wngkha result rwmani pore rwnai notice borok bo koi tarikh o nwng ma thanai, tamo tamo twlangwi thana nangnai, aboni bagwi kwtal khe notice rwnai. Hwnkhe chwng abo to, obono chwng naiwi nai chini document rok aphuru tamo tamo nangnani chance ba obo tamo tamo rwjakha, obono naiwi chwng jate document rokno ready khlai tonnai jat, aphuru jate jwngjalo kwlaiya jat. Hwnkhe friends song, chini answer key rwkha hwnkhe ang video ri rwnai, result rwkhe bo video ri rwnai. Arpore oboni notification rwkhe bo ang video rwnai, aboni bagwi norok ani channel no tak phano subscribe khaijak khe subscribe khaidi, ar notification no tokjak ya hwnkhe bo notification no click khaina di, jate notification sogwi nai norok video swkang swkang no nai manai jat. Hwnkhe teisa haino hai jotono no hambai friend song, tini bagwi aswkno.